Mbunge wa South Imenti, Mheshimiwa Kathuri Murungi, nombite kwithira akiurua kuibangabangania kujukia giti kia ngavana wa kaunti ya Meru, kiria kuringana na atongeria bamwe ni ati tamu ya Kiraitu Murungi niumbite kwithira ikithengera kuthira, na kuringana na ukuru bwa Kiraitu Murungi ni kubatere kwithira kuri na muntu uria ukomba kwithira akijukia giti kia ngavana rutere rwa Imenti. Wetoka mama nontu nukira muntu fulani. Umira, siasa inkiru. Siasa ni ukindana. Kinya ko murume kuumba kuraya kwithira wina bendera ukikurukagia bendera ukurukite ya barabara, ate ate. Hiyo kitu ikifika hiyo wakati, mi nitasimama na wewe mheshimiwa. Kwa sababu wewe ni mungwana, Kathuri Murungi ati mwana utiu kana umugongo. Na i mujumbe uri heshima, neetithitie South Imenti, na utekerere bwigagwa South Imenti. Kwou mheshimiwa i mungwana. Si tumfanye gavana Kiraitu akimaliza tamu yake? Si yeye anatosha kuwa gavana? Hakuna mahali kiti ya gavana inaenda tena. Hii tunakaa na kiti hapa. Na Kathuri wambirie ucio wa muchibi, ukimenya igwe, Kiraitu Murungi akiria tutiuga tu, anga South. Hapana, giti twaichoki Imenti. Na igwe ukaa gavana wetu. Guthiurunka uti na utita, ugaciithira Imenti, uciithire Tigania, na uciithire Nyambene, riitwa ria Jesu Kristo. Ndera aba bakabera, ikaba bukethirwa bwina gachamba karia gakumba ukubia. Geta gakaringa iiga rikauma ruuji, antu bao bakunda. Ti sawa sawa? Ukwona uu ndari a connection, utikwona ikugita mheshimiwa wa South Imenti na akeja aja. Uju nao ndi title, ni muntu umuthomu, kinya Uhuru, kinya Ruto, barenda njamba iriku? Abo tikwona njamba itamburuku iria ikiara borisi bwi. Kathuri akiaria ni augite nombite kwithira akiigua migambo iji, na akethira akithiuruka kaunti ya Meru yonthe akiarairia antu ngwataniro, gutigira akumba kwithira akigwatithania atongeria ba kaunti ya Meru. Kiongozi, tutashikana. Ngigora mauga mantu ja Meru, mantu ja community yetu uria ibati gwita nao. Na ntikubwitha, batwi turi antu ba Meru. Ni mwaka twikunye i? Gutu turie twitite wapi? Maisha jatwiragwa ja ruuju, uti ruuju rungi ruri o, itwi tubati tumenya ruuju uria rugagita atia? Uria rugakara. Kwou, mbijite ana arua, ureta ngwataniro ya antu ba Meru, mbijite ndi muntu wa South Imenti, mbijite aja ndi Mumiru. Nkiripotera Meru TV, kuuma Imenti mbita Mwenda Nchamba.